Selver kutsub sööma. Tere taas! Ilusat uut aastat! Saade Sööma alustab! No küll on hea meel, et Värskal on tulnud sellised uued maitsed välja selline vurtsvasseriga. Ja neid on siin suisa 1, 2, 3 sorti. Kus selline idee või mõte? Jah, et uued maitsed meil siis... Tavaline vesi läheb ju igavaks, et lisasime ka siis enda tooteportfelli siukse tervislikuma limonaadi. Tegu on siis tootega, kus on 50% kõigile tuntud mineraalvett Värsk Originaal ja 50% siis puhast mahla. Ainuke lisand on siis süsihappegaas. Sinna pole lisatud ei suhkruid, värvaineid, säilitusaineid. Et tegu on üsna loodussõbraliku ja tervisliku tootega. Kuulda võtame siit selle esimese toote, kus siis sees on vaarikas ja rabarber. Täpselt, et see on siis selles peres kõige uuem toode, mis alles tuleb poodi müügile. Maitses väga hästi. Nii, võtame number 2 toote. Jaa, et see on siis kõige klassikalisem, kus ongi siis pool 50% on õunamahl ja 50% Värsk Originaal. No mina ei tea, järjest paremaks läheb, aga ma olen ka Värska fänn. Jaa, et ka ise olen suur fänn ja meeldivad need tooted. Viimaseks siis mustikamaid selline, et ka väga huvitav, et on seal nii mustikamahla kui ka õunamahla ja siis 50% on siis mineraalvett Värsk Originaal ja samuti väga maitsev ja tervislik. Ja mis mulle väga meeldib, et nende 2-liitriste pudelite asemel on siis tulnud sellised mõnusad väiksed nunnud pudelid välja. Jaa, et alustasime liitristest pudelitest ja nüüd siis sellest aastast oleme tulemas 1,5-liitriste plastikpudelitega ja ka siis Horeca jaoks on meil sellised pisikesed nunnud siis klaaspudelid. Aga juba pikk aega on parimates poekettides müügil salati kaste küüslauguga ja mis on siis laktoosi ja gluteeni vaba. Õigupoolest ma ei olegi seda proovinud, minu jaoks on see nii uus toode. See on selline nii mõnus ja mahe, et kui muidu reklaamides armastatakse öelda, et seda kassid ostaksid, siis mina ütleksin, et seda iga perenaine sooviks endale kööki. Ma arvan, mu naisele ta väga maitseb. Ja. Kuna te olite täna nii tubli maitse, siis see on kingitus teie naisele ja loomulikult teile endal ka. Aitäh, ma olen, rõõmustan nais sellega. No nii, nüüd sai proovitud, et kuidas maitses? Väga hea. Tegelikult, sõike mõnus küüslaugu maitse on juures. Majones küüslauguga. Väga õige, kas proua on majas? Ikka on. Siis üks selline kuluks proual ära kingituseks. No, aitäh teile. Uued maitsed toob teieni Farwell. Manhattanil. Ja täna ma tutvustan teile Ameerika autosid ja pärast maitseme alkoholivabu ameerikalike kokteile. Kes te sellised olete ja kus te tulete? Me oleme klubi Full Size ja tuleme üle Eesti. Saan aru, et tegemist on Ameerika autodega. Miks teid vaja on? Miks on vaja just soetada endale Ameerika autoga? No, selleks, et ongi täiesti mõtetu auto, sellepärast ongi vaja teda soetada. Ma näiteks sulle helistan ja ütlen, et ma soovin nüüd just sinu autoga sööma sõita. Kas see oleks võimalik? Palun, iga kell. Kui ma nüüd teie autosi siin vaatan, siis tegelikult
osatades tekib ka selline tunne, et sooviksin seda soetada. Ja kui ma nüüd olen selle ostnud, kuidas ma saan teie klubiga liituda? Alati on keegi kellegi tuttav ja keegi soovitab kedagi ja kuskilt kellegi kaudu. Keegi kedagi tunneb Eesti väikel. Aga nüüd Manhattanile nautima tõelisi alkoholivabu kokteile. Hard rock, halleluja! Head uut aasta! Siit teiselt poolt ookeani kaugelt New Yorkist Manhattanilt saadan teile Eestisse ägedad ja palavad uusaasta tervitused ja teen teile siit ühe mõnusa ja lihtsa siukse alkoholivaba kokteili. Blenderisse läheb siis mango porgandi maht, siis et kokteil oleks hea, banaani, muidugi ka maasikad nagu ka Eestis, ikka maasikad, mulle maasikad maitsevad. Ja et oleks huvitav, panen ka pisut basiilikut. Nüüd ma siis teen selle kõik segamini. Läheb selleks. Ime hea. Palun, nautige! Kui soovite koos minuga suveks vormi saada, siis tulge minuga Uulitsa restorani. See asub siin Tartus, kus valmivad Tartu kõige parimad hamburgerid. Uulitsa on ükkõ tänavatoidu restoranide kett, kus siis on kõik asjad teeme nullist ise. Keskendume maitsele, kvaliteedile ja kohalikul toorainele. Kampuses on siis Kaus, Uulits. Ja siis seal saabki erinevad inimesed saadavad erinevates kohtades toidu ja kõik seal kampuses nii-öelda ära süüa ühe laua taga, et ei pea kuhugi uut maitset minema otsima. Kampuses on selles huvitav, et seal läheb kõike, et tuleb seltskond sisse, mõnel keegi tahab burgerit, mõni võtab kausist mingi mõnusa salati või üldse peakokka nurgas siis kas austrit või pöffi või midagi toekamat, et seal on selles hea, et seal läheb kõike, et ei ole niisugust piiritud menüüd, et saab valida igas suunas midagi. Mis sa siin hamburgeri sisse paned, et nad nii head tulevad? Me ikkagi erineme põhiliselt selle poolest, et meil on 100% ulatuses veise liha meie biffide sees ja muidugi see, et me teeme enda majoneesi ja kasmeid ise. Käärime käised üles ja kas sa õpetad mulle ühe hamburgeri valimistamise selgeks? Muidugi õpetan, teeme. Maitsvad astroloogia minutid toob teieni kohvik, köök ja kook. Rõõm on teada anda, et sööma saade alustab uue rubriigiga, milleks on Eda Pauksoni minutid. Ja sel korral keskendume kaljukitsedele ja minu kõrval istub tuntud abilinnapeast kaljukits Kalle Klandorf. Head uut aastat. Head uut aastat. Kuidas teil aasta 2020 algas?
tänan, kõik on hästi läinud, 19 oli ka, aga nüüd peab vist vastu lauda koputama. Et siis läheb veel paremini edasi. Aga Eda, nüüd annaksingi need minutid teile rääkimiseks. Kuna päike liigub praegu Kalju kitses, kuni 20. jaanuarini kella 00.42. Seni on kõik Kalju kitsed veel rõõmsasti naudivad oma päikese liikumist ja kahtlemata see annab kõikidele Kalju kitsedele aktiivsust eelkõige ja elujõud päike. Ongi nii, et Kalju kits sellest aastast nüüd midagi õpib. Ja ta õpib eelkõige seda, et on vaja ise ennast armastada, et ka ise enda jaoks elada. Tal ilmselt ei ole seda aega olnud ka teil. Ja nüüd üks asi küll. Kalju kitsed võiksid natukene jälgida oma tervist, eriti selga ja põlvi. Sest nad kipuvad alati ju kõikega liialdama. Nad on kohusetundlikud, nad ehitavad ja mida kõike vaid. Aga mis siis tööga saab? Töö läheb umbes samuti kui eelmisel aastal. Kuid rahasjadega, mida no kõik on ju huvitatud, kuidas mul rahalised seisud on ja niimoodi. Rahadega on selline lugu nendel suvekuudel, kui muidu on super hea aeg, siis ta hakkab äkki mõtlema. Oi, mul ei ole raha. Kuna Saturn liigub tema rahasektoris, siis on selline lugu, et ta mõtleb selle raha peale rohkem. Ja ta ei taha kulutada, aga võib-olla just peaks kulutama, sest elu on ju nagu lill sel ajal. Mis teie sünnikuupäev on? Mina olen 7. jaanuaril sündinud. See tähendab seda, et just nimelt need kaljukitsed, kes on sündinud jaanuarikuus, nendele see jutt, mida ma nüüd praegu rääkisin, eriti hästi toimib. Arvestage igasuguste üllatustega. Kõigis eluvaldkondades. No, üllatus on pigem positiivne. Just. Ja ootamatus on see, mis tuleb nagu läraki kaela. Ja. See pole kõige paremeks ole. Ja ootame, et tulevad ainult üllatused. No aitäh teile. Ja kas te nõustute, härra Klandorf, minuga, et kui mõni minister on siin olnud ametis 2 päeva või 2 nädalat, siis teie olete ametis olnud abilinnapeana ju väga pikalt. Teil on õnne olnud. 10. aasta läheb juba, nii et olen kuidagi vastu pidanud. Ja läheb veel. Aitäh. Aitäh, Eda, teile nende minutite eest. Järgmisel kuul aga istub siin minu kõrval keegi tuntud veevalaja. Selver kutsub sööma. Selver kutsub sööma. Sõidame sööma Škodaga. Oleme tulnud sööma Pärnu linna, aga kõigepealt läheme vaatame, millist elu elab siin Pärnu linnapea Romek Rosenkranius. Tere ära linnapea! Tervist! Aga läheme rannahotelli sisse ja räägime natukene Pärnu asjadest lähemalt. Teeme nii, palun! Pärnus on päris palju selliseid kohti, kus lisaks sellise maitsemeelele saab ergutada oma nägemismeelt, et nautida sellist kunsti. 90-ndatel oli Pärnu 100 baarilinn. Et nüüd on nendest baarides sujuvalt saanud sellised toitlustuskohad, restoranid, kohvikud. No, suvel on kindlasti see sama programm, mis oli eelmine aasta ja veel paremal kujul. Et tavaliselt meil hooaeg hakkab siis motoaja avamisega,
mai lõpus või juuni alguses. Ja siis järgmine selline suurem üritus on kohe Grillfest, mis on juba aastaid Pärnus ja mis on täiesti, võime öelda, Pärnu kaubamärk. Ja sealt edasi on kuni siis septembrini ja lausa oktoobrini välja on erinevaid üritusi nii külalistele kui ka siis linnakodanikele. Ja kindlasti Pärnu ürituste kalendri lõppe siis suve lõpuga, vaid see on tunduvalt pikenud ja on aasta lõpuni lausa välja. Ja siin kevadel on juba tulemas erinevad teemanädalad, et restoranide nädal, samuti on väga populaarne kohvikute nädal, kui päris palju tavaliselt on üle 10 000 inimese on sellised teemanädalid külastanud ja seal saabki tutvuda erinevate Pärnu linna toitlustuskohtadega ja siis on sellised soodsamad hinnad ka, nii et nii külalised kui linnakodanikud väga naudivad sellised teemanädalaid, mis meil Pärnus toimuvad. Aga et kõik ikka õnnestuks ja korda läheks siis selle terviseks? Selle terviseks ja tere tulemast Pärnusse! Aitäh! Räägime natukene e-roogadest ja pearoogadest ka, et mida te pakute siin? E-roogadeks siis on meil selline taimetööd on kapsarull. See on nagu põhimõtteliselt nagu vanaema kapsarull, ainult seda on liha välja võetud ja oleme panud sinna siis porgandid, sibulad, küüslauku, seened ja siis on selline nagu kapsarull e-roogaks. Siis on meil pardi, kaua küpse on nagu pardi jalg, sellest oleme teinud teriini. Siin kõrvala pakume sammal, pihlaka, seleed, seene majoneesi, siis on meil lammatalle keel, maapirnud tsipsi, ruukid tsipsiga, punasveini keeliga, selline ka talvine. Aga olemegi oma jutuga jõudnud pearoogadeni. Mis peakoka enda lemmik on? Minu enda lemmik pearoogadest on kindlasti tuvi, mis on meil tuvi rinnafilee pannil praetud. Oleme sellele kõrvitsa püreega, natukene läbipaistvad kanepiseemne tsipsi ja Jaani Anso Rose kastmega siis värsked aedviljad, selline hästi maitsev. Meie siuke selle talvine kõige talvesem dessert on siis õun, mis oleme õuna kuju ehitanud ahjuõunast, teinud ahjuõuna musee, sinna sisse natukene ahjuõuna ja moosi. Ja oleme selle katnud peegelglasuuriga. Õunakeeli, kuivatatud õuna ja kõik suur õun, mis näeb välja ka nagu täpselt nagu õun. Magustoidu kõrvale sooviks ju midagi juua ka. Meile pakutakse iga käigu kõrvale, on meil välja töödatud joogisobivused. Meil on kaks sommeljeed. Meil on üks inimene, kes tegeleb kokteilidega, alkoholivabadega, alkoholidega. Et meie joogisobivused või üldse joogikaart on väga lai ning väga läbi mõeldud. Ja sealt leiab kurdumatult elamusi, kui nii võib öelda. No eelmisel sügisel hakkasite pakkuma siin Raimondi restoranis kolmekäigulist menüüd. Mida see sisaldab? Tegime need kolmekäigulisi menüüdeks sellepärast, et inimesed ikkagi võtaksid ise enda jaoks nagu aega ja tuleksid restorani ja ikkagi naudiksid ja tunneks nagu rõõmu ja võtaks asja rahulikult. Ja see kolmekäigulised, me oleme pannud nendele sellised nimed, Meri ja Rand, Mets ja Farm. Ja kolmas menüü on aed ja põld, ehk siis nendel asjade tekivad sellepärast need nimed. Meri toob esile, et see on kala, siis farm, ehk siis on nagu linnuliha ja siis aed on siis nagu vegan, ehk siis taimetoidu menüü. No, me oleme nüüd avatud olnud 5 aastat ja me oleme nüüd teinud ka selle menüü juurde selline läbilõige, ehk siis veise sisefile ja veise pöhv. Ehk siis need ongi nagu sellised asjad veel, mida nagu inimene saaks kas siis lisaks, kui tal tundub, et need kolmekäigulised ei ole päris tema teema, et siis ta saab valida nagu seda pöhvi ja veisefileed ja seal on meil ka veel puraviku kaputsiino. Ja te olete ka sellise veksli välja käinud, et kõik, kes siia sööma tulevad, siis nad ei pea pettuma, 100% nad ei pettu. Jah, me oleme selle nagu võtnud endale sihiks, ma nagu usaldan enda meeskonda 100% ja sellest ka see 100%-line garantii, et kui inimene tõesti arvab, et see ei ole nagu päris see, et siis me ikkagi proovime selle, kas siis sel samal hetkel kohe heastada, proovime need toite siis ümber teha või siis teeme talle 100%-lise garantiiga, maksame talle raha tagasi.
poolest Vaasa restoran erineb teistest Pärnu restoranidest? Me oleme White Guide Nordicu soovitatud restoran ja meie hotellil on 4 tärni. Ja me pakume nii Aasiat, prantsuse kööki ja meil kontseptsioon on selline casual fine dining. Ehk siis natuke eristub ta fine diningust, kuna meil ei ole sommelieesi. Ja, aga meil on seest väga lai veinikaart teenindaja, oskab soovitada veine, vastavad veiseliha, eroad, kõik, mis me pakume. Täna sa valmistasid suure armastusega kammkarpe. Mis sa sinna juurde veel lisasid? Kammkarpidele tuligi see vegan parmesan, mis on suhteliselt uus trend Eestis, võib nii öelda. Veganlus ja kõik see järjest uusel trend. Ja see täiustas seda vegan parmesan, mis sisaldab põhimõtteliselt India pähkleid ja natuke mängime veel. See on nagu saladus, mis seal edasi tuleb. Ja see toob selle kammkarbi ja selle paksoi esile hästi ja siis ta mängib selle granaattõuna ka seal jumal hästi. Et nagu teeb ta mahlaseks ja sobib ta need tekstuurid ja maitsed kokku. Selleks, et saada häid maitseelamusi, ei pea ilmtingimata sõitma kaugele lõunamaale, vaid võib tulla siia Pärnu Raekotta Hea Maa kohvik restorani. Pärnu Raekoda jääb natukene kõrvale nendest tavalistest turistide käiguteedest. Ja kes oskaks seda arvata, et Raekojas saab süüa õhtust või lõunatada ja teha seda lausa linnapea enda kabinetis? Nimelt see saal, kus me praegu oleme, on olnud kunagi Pärnu legendaarse linnapea Brakmani kabinet ja legend räägib ka sellest, et see suur pirnipuu, mis meie hoovis siin on, on istutatud tema poolt siia kohviku restorani ukse taha. Kõige rohkem niigu aha ja oho efekti on olnud meil meie suupiste valikuga kahele, kus siis külastajatel on eriti meeldinud need juustud, mille puhul on tihti küsitud, et kas tõesti need on eestimaise päritoluga. Kolm kõige sellist populaarsemat pearooga loomulikult välismaalaste jaoks on siis veise sisefile ja eestimaalased hindavad kõige rohkem koha. Ja seal kohe tihedalt nende kannul on siis meie vegan põhiroog Portobello. Läbi aasta on võimalik osta nii füüsilisi kinkekaarte kui ka elektroonilisi kinkekaarte. Ja selline lõbus saade saigi täna. Täna me väga Skoda Tallinnat, kes meid Pärnusse sõidutas ja kohtume juba järgmises saates.